neeg uas yog ib txwm hlub, ua cas los txog hnub no ho yog tus uas ua rau yus lub siab mob lwj tag. Ua li cas koj hais tau tej lo lus li ko rau kuv? Thaum koj hais koj xav tau los koj xav tsis tau, ua cas koj yuav ua tau rau kuv mob siab tag npaum li no? Koj puas paub hais tias txij li puag thaum kuv hlob loj no, koj yog thawj tug uas kuv hlub es kuv thiaj ua tau txhua yam, thiab koj yog tus uas kuv xav hais tias yog no tsis hlub kuv lawm ces kuv yuav ua ib siab tsis hlub leej twg thiab tsis ua li ntawd ib zaug ntxiv lawm. Tab sis ua li cas txog hnub no koj ho hais li ko rau kuv? Koj tsis paub hais tias kuv yeej hlub thiab yog koj heev, tab sis twb yog vim koj muaj dua lwm tus lawm, kuv thiaj li xav tsis yog hais tias ib tug, koj yeej muaj ob peb tug, kuv tsuas xav tsis tau koj tau ib ob zaug xwb. Thaum no kuv thiaj xav hais tias yog li no kuv thiaj li zam kev rau nej sib hlub, es kuv thiaj ua tus mus. Ua li cas koj tseem yuav ua li no rau kuv thiab? Koj yeej nkag siab zoo nyob ntawm kuv. Txawm hais tias koj yuav hais li cas los koj yeej paub zoo hais tias kuv yog tus tib neeg zoo li cas. Kuv ntseeg tau hais tias tej lus koj hais ko, koj yuav tsum rov qab xav kom zoo. Kuv paub hais tias koj hais ko nws yeej tsis yog, tab sis ua li cas koj hais li ko no rau kuv? Koj tsis ntshai kuv tu siab, koj tsis ntshai tsam kuv xav li cas. Kuv yeej paub hais tias nyob ntawm koj thiab kuv, wb txoj kev hlub yeej tsis muaj lawm. Tej zaum kuv yeej tsis muaj nuj nqis dab tsi rau koj es koj xav hais li cas los tau. Kuv tsis paub tej lus koj hais rau kuv, yog luag tej hais rau koj los xyov koj hais koj. Tab sis kuv xav kom koj nkag siab kuv xwb. Tej yam uas kuv tsis tau ua es kuv yuav ua li cas txais tau? Kuv tus tib neeg koj yeej paub zoo, kuv ua dab tsi kuv yeej qhia koj. Koj tsis nug los kuv yeej qhia koj. Kuv yeej tsis lam tau lam mus ua zoo li koj xav thiab koj hais li ko li. Tab sis ua li cas koj hais tau tej lo lus hnyav thiab mob siab npaum li ko, es koj tsis ntshai ib tsam kuv tu siab rau koj? Kuv yeej paub hais tias muaj coob leej ntau tug neeg ntxub kuv heev, lawv yeej hais phem kuv. Tej zaum lawv hais rau koj, es koj thiaj hais li ko rau kuv, tab sis tsis ua li cas. Txawm hais tias luag tej yuav hais li cas los kuv tsuas paub kuv tus kheej. Kuv rau koj kuv niam thiab kuv txiv lawv nkag siab kuv xwb ces kuv yeej zoo siab lawm. Thov koj nco ntsoov hais tias nyob ntawm kuv lub neej koj yog thawj tug uas ua rau kuv tus tib neeg txawv tag, tab sis koj yuav yog tus uas nyob ua qab hlo nyob ntawm kuv lub neej. Tom qab no yog muaj txoj hmoo tiag, kuv mam li rov los hlub koj dua. Ho yog tsis muaj txoj hmoo, kuv thov koj mus ua koj lub neej kom zoo zoo. Koj nco ntsoov hais tias tej lus koj hais rau kuv nws yeej tsis muaj nqis thiab tsis muaj tseeb. Kuv xav kom koj ua tej lo lus ntawd kom meej meej xwb. Koj tsis txhob xav phem li ko rau kuv. Kuv yeej tsis xav kom leej twg xav li ko vim rau qhov kuv tsis tau ua. Kuv ntseeg tau hais tias muaj ib hnub koj yeej nkag siab tej lus koj hais ko rau kuv xwb. Thaum ntawd tej zaum koj yuav paub qhov tseeb xwb no mog.